Stori y ddau fab, Matthew 21. Roedd rhyw ddyn a dau o blant ganddo. Meddai wrth yr hynaf, Cer i weithio yn y wynllan heddi. na, meddai hwnnw. Ond yn nes ymlaen, newidiodd ei feddwl a mynd. Dyma'r tad yn mynd at y mab arall a dweud yr un peth. Cer i weithio yn y wynllan heddi. Atebodd hwnnw, siŵr iawn, dad, ond aeth e ddim. Pa un o'r ddau fab wnaeth beth oedd y tad eisiau? Felly dyma'r stori mynd ymlaen. Pa un o'r ddau fab wnaeth beth oedd y tad eisiau, gofynodd Iesu. Y cynta, meddai pawb. A wedyn meddai Iesu wrthyn nhw, credwch chi fi, bydd y rhai sy'n casglu trethu i Rufain a'r Piteiniaid yn dod o dan deyrnasiad Duw o'ch blaen chi. Achos roedd Ioan wedi dod i ddangos y ffordd iawn i chi, a dyma chi'n gwrthod ei gredu. Ond dyma'r bobl sy'n casglu trethu i Rufain a'r Piteiniaid yn credu. A hyd yn oed ar ôl gweld hynny'n digwydd, wnaethoch chi ddim newid eich meddwl a'i gredu e. Be mae Iesu'n dangos yma i ni drwy'r stori yw bod hi'n hawdd i rai pobl ddweud y peth iawn wrth Iesu, ond wedyn dyn nhw ddim yn dilyn hynny drwyddo yn eu bywydau nhw. Maen nhw'n dweud ie, ond dyn nhw ddim yn gwneud unrhyw beth. A mae Iesu eisiau ni fod yn bobl sy'n dweud ie, a hefyd yn gwneud rhywbeth. A wedyn mae'r ail achos fel y mab sy'n dweud na, ond yn gwneud y peth iawn, mae hwnna'n rhoi gobaith i ni. Dyn ni gyd yn bobl sy'n gwneud y peth anghywir yn aml iawn. Ond os ydyn ni'n troi ac i fyddhau, byddwn ni wedi gwneud beth mae Iesu eisiau.